Moak mie reed, Herr, ekj well die deenen, woa un heilich, tru un rein, met een frooet Hoat voll Leew, Herr, well ekj seenen, brinj no die. Herr, ekj froag die, woascht du mie jäwen Fräd un Frieheit, waut kjemt von die, aundre sellen die en mie seenen. Ekj well deenen die, o Herr. Somos el pueblo de Dios, somos un pueblo especial, llamados para anunciar las virtudes de aquel que nos llamó a su luz. Somos el pueblo de Dios, su sangre nos redimió y su Espíritu dio para darnos poder y ser testigos de Él. Y llevaremos tu gloria a cada pueblo y nación, trayéndoles esperanza y nuevas de salvación. Y su amor nos impulsa, no nos podemos callar. Anunciaremos al mundo de su amor y verdad. Somos el pueblo de Dios, somos un pueblo especial, llamados para anunciar las virtudes de aquel que nos llamó a su luz. Somos el pueblo de Dios, su sangre nos redimió y su Espíritu dio para darnos poder y ser testigos de Él. Y llevaremos tu gloria a cada pueblo y nación, trayéndoles esperanza y nuevas de salvación. Y su amor nos impulsa, no nos podemos callar. Anunciaremos al mundo de su amor y verdad. Next hab wie een Leet, Alive, Alive, Alive Forevermore. Jesus läft fa emma, fa Eewichkjeit. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive, alive forevermore. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive. I will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his courts with praise. I will say, this is the day Christ, for he has made me glad. We bring the sacrifice of praise unto the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise unto the house of the Lord. And we offer up to you the sacrifices of thanksgiving. And we offer up to you the sacrifices of joy. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is he. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is he. Lift up your banner, let the anthems ring. Praises to our King. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is he. He is alive again. The stone's been rolled away. He is alive again, no longer in the grave. He is alive again. I can hear the angels say, my Jesus is alive. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive, alive forevermore. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive. Jesus Christus, hee läft. Wie woaren noch een Leet sinjen, plautdietschet Leet. Ekj well leewa Jesus aus irjentwaut aundret, aus Selwa, aus Golt, aus irjentwaut, waut de Welt mie aunbeeden kaun. Daut es nich, waut ekj well. Ekj well Jesus Christus. Ekj well leewa Jesus aus Selwa un Golt. Ekj well leewa am aus Rikjdom un Jelt. Ekj well leewa Jesus aus Hiesa un Launt. Ekj well leewa faust aun siene Haunt. Aus de Kjennich sennen von een grootet Launt, ooda läwen en Sind un Schult. Ekj well leewa Jesus aus irjentwaut dise Welt mie beeden kaun. Ekj well leewa Jesus aus Ea von de Welt. Ekj well leewa am, hee weet, waut mie fält. Ekj well leewa Jesus, hee jeft mie Ru. Ekj well leewa am un bliew am tru. Aus de Kjennich sennen von een grootet Launt, ooda läwen en Sind un Schult. Ekj well leewa Jesus aus irjentwaut dise Welt mie beeden kaun. Wie woaren noch aule toop bäden. Himmlischa Voda, wie danken die, daut du ons soo goot best. Wie danken die, daut du ons uk jewält hast. Herr, daut wie kjennen dien Wuat vespreeden. Du hast jesajcht, wie sellen en de Welt nengonen. Wie sellen Menschen erreichen. Herr, daut es ons Velangen. Un ekj bäd, daut aules, waut hia soo passieet vondoag, Herr, daut mucht doatoo droagen, daut mea Menschen muchten erreicht woaren fa die. Ekj bäd en Jesus sienen Nomen. Amen. Noch eene Bekauntmoakunk, waut ekj hia soo hab. Jie haben veleicht jemoakjt, wan jie dän Bulletins opmoaken doonen, dan see jie, wäa de Rädna saul sennen vondoag. Doa soo aun de ieeschte Sied, doa sajcht doa soo Norman Loewen. Un daut wia sest soo jeplont, hee wull hia soo vondoag de Bootschoft brinjen fa ons. Un wie haben hia vondoag veschiedne Jast, dee wellen ons deenen. Vondoag, un Norman Loewen, dee wull hia sest sennen. Un oba jistren Reems foon hee mie Vemeddach un haud hee Problem met de Blinddoarm. Un fua nom Dokta un dan must hee uk haustich nom Hospital un dee han Norman Leven uk operieet jistren. Dee wullen sea jieren hia soo sennen met ons vondoag. Oba hee foon mie vondoag zemorjes, rom Klock 9 zemorjes. Hee säd, daut es aules sea fein utjefollen. Dee han am operieet. Hee mott noch Stootje lenja em Krankenhus bliewen, oba hee es doa soo. Un hee wenscht ons wada Gott sienen Säajen. Hee wudd sea jieren jleichen hia soo met ons mank sennen, oba na jo, daut motten wie dan doch woll näakjstet Mol. Dan woa wie am sajen, hee es dan schuldich, daut näakjste Mol komen, nä? Oba soo daut es wuarom daut es. Soo, ekj woa dan vondoag de Bootschoft metdeelen. Oba ekj docht soo, veleicht wudd ekj dan krakjt dänselwjen Tekst dan brucken, waut hee hia soo dan haft, Aposteljeschicht 6, Varschen 1 un 7, un hee haud uk de Thema jestalt: Bestädjunk jeft Autoritäet un Veauntwuatunk. Soo ekj docht soo, veleicht wudd ekj een bät von dise Jedanken dan krakjt nämen un dise Varschen hia soo een bät äwagonen un hia soo von räden. Ekj weet nich aules, waut hee wudd han jesajcht, daut woa jie am motten froagen, oba een poa Jedanken kjenn wie dan hia soo aule toop rutkjrieen doawäajen. Aposteljeschicht 6. Wie woaren daut hia soo eemol derchläsen, dise gaunze Aufschnett von Varsch 1 bat 7. Daut sajcht: En dee Doag, aus de Jinja mea worden, worden de griechische Juden ontofräd äwa de hebräische, wiels äare Wätfrues worden bie de däachliche Toodeelunk äwaseenen. Dan roopten de 12 de Jinja aule toop un säden: Daut es nich rajcht, daut wie unjaloten daut Wuat to prädjen, om aun de Deschen to deenen. Doarom, Breeda, säkjt mank junt säwen opprechtje Mana, dee voll Jeist un Weisheit sent, dee wie veauntwuatlich moaken kjennen, disen Deenst to doonen. Wie oba woaren aunhoolen to bäden un daut Wuat to prädjen. Äa Väaschlach jefoll an aula, un see wälden Stefanus, eenen, dee voll Gloowen un Heiljen Jeist wia, un Filippus, un Prochorus, un Nikanor, un Timon, Parmenas un Nikolas von Antiochia, dee dän Judengloowen aunjenomen haud. Dise stalden see de Apostel väa, dee bäden äwa an un läden an de Henj opp. Un daut Gottes Wuat vebreed sikj, un de Tol von Jinja wort en Jerusalem emma jrata, un doa kjeemen uk väl Priesta toom Gloowen. Soo, ekj wull jleichen waut Hauptjedanken von hia soo rut to kjrieen. Vea Dinja, waut ekj well hia een bät ruthäwen un een kjlien bät von räden. Eent es ieeschtens mol de Apostel. Ekj well een kjlien bät an betoonen. De Apostel späat sikj soo aus dee wieren sea kloa aun een Dinkj. Dee wieren kloa aun äare Roop, waut see hauden. De Dinja, waut Jesus an haud oppjelajcht, waut dee sullen doonen, daut späat sikj soo aus dee wieren sea kloa von daut. Dee wieren, wie kjennen sajen, perseenlich bestädicht von Jesus un de Oppgow jejäft, waut see sullen doonen. Un Jesus haud jesajcht, dit es waut dee sullen doonen. Jesus haud an Autoritäet jejäft un hee haud an uk eene Oppgow jejäft un Veauntwuatunk jejäft, waut dee sullen doonen. Jesus haud et perseenlich to de Jinja jedonen. Soo, wie wellen von an räden. Tweedens well wie räden von een Problem, daut wia oppjekomen. Un nu wia daut Jefoa, daut de Apostel wudden auflenkjen von äare Oppgow un dise Dinja nogonen. Un dan dreddens, säwen Mana worden jewält un bestädicht, toom haundlen met de Dinja, waut doa soo enne Kjoakj uk aungonen doonen, soo daut de Apostel uk wieda kjennen dee äare Dinja schaufen, waut Gott an haud to beroopen. Un dan vieedens, sajcht daut, väl mea Menschen kjeemen toom Gloowen. Dise Dinja woa wie een kjlien bät von räden, wua et hia von vetalen, daut en disen Tekst. Soo, woa wie eent wies hia derchgonen. Ieeschtens mol de Apostel. De Apostel wieren Lierasch, Prädjasch, Evangelisten, dee wieren Äwaseena von de Kjoakj. Dit wia de Aunfank von de Kjoakj. Doa wieren noch nich aulewäajen Eltestasch un Prädjasch un weet nich waut aules. Dee fungen met dit aula aun. Un soo dee deeden aules äwaseenen, aus Lierasch. Un prädjen un schurmen un daut Gott sien Wuat wort rutjebrocht. Un daut Gott sien Wuat wudd rajcht rutjebrocht woaren, daut de Menschen daut wudden vestonen kjennen. Dit wia äare Oppgow, waut see deeden. Un soo aus ekj haud jesajcht, daut hieet sikj soo aus dee sent sikj gaunz secha, daut aus Jesus an deed bestädjen fa de Oabeit, waut dee sullen doonen, de Deenst, waut dee sullen doonen, daut meent, dee sullen Gott sien Wuat prädjen un bäden. Dit wieren de Hauptsachen. Hia wieren see sikj secha, wie läsen dit hia soo en Varsch 2 un 4, sajcht, daut es nich rajcht, daut wie unjaloten daut Wuat to prädjen. sajcht hee. Un dan uk Varsch 4, hee sajcht: "Wie oba woaren aunhoolen to bäden un daut Wuat to prädjen." Hia wieren dee sikj secha, dee sent beroopen, om dise Dinja doonen, ieeschtens bäden un Gott sien Wuat prädjen. Gott, hee deit wesse Menschen beroopen fa dise Dinja. Wesse Menschen beroopen toom prädjen, toom lieren, toom Kjoakjen äwaseenen, de Lia von de Kjoakjen, Menschen Gott sien Wuat rajcht rutbrinjen. Hee haft soone Menschen aunjestalt, waut hee deit. Un fa soone Menschen es daut wichtich, Tiet met nenjespent em Bäden. Un em Gott sien Wuat studieren un Gott sien Wuat rutbrinjen. Daut es sea wichtich fa dee Persoon. Daut mott kloa en de Kjoakj sennen, daut mott kloa en de Omjäwunk sennen. Dise Menschen, dee motten daut kjennen rutbrinjen. Daut met Menschen metdeelen. Un daut es sea leicht fa Leidasch, fa Prädjasch, Eltestasch, Aposteln, soo aus dit, soone waut dan äwaseenen, de Dinja von de Kjoakj, daut dee een bät soo aufjelenkt woaren, nich? Un daut een kjlien bät to de Sied gonen deit. Wuarom? Wiels doa komen met eemol Dinja opp. Noch mol wichtje Dinja, noch mol nich soone wichtje Dinja. Daut es noch mol een bät veschiedens. Oba daut es sea leicht, daut irjentwaut een bät aufjelenkt von de Oabeit un von daut Prädjen, Gott sien Wuat rutbrinjen un von daut Bäden un drock woaren met aul dit aundre. Un hia wia daut uk een bät soo. Hia wia nu krakjt dit Jefoa, hia wia waut nenjekomen. Soo, wan wie hia soo wieda de Varsch läsen, de ieeschte Varsch, woat hia jesajcht, hia es waut nenjekomen. Een Dinkj, waut kunn an veleicht auflenkjen. Daut sajcht: "En dee Doag, aus de Jinja mea worden, worden de griechische Juden ontofräd äwa de hebräische, wiels äare Wätfrues worden bie de däachliche Toodeelunk äwaseenen." Soo, hia es waut es aunjegonen. Es dit oba nich een bät soo de Jeschicht von de Kjoakj, jo? Nich, daut Dinja sent goot un Gott sien Wuat woat jeprädicht un Menschen woaren jerat un dus, Erwakjunk, ekj weet nich, waut aules jeit aun. Oba dan met eemol kjemt doa eene Ontofrädenheit opp, nich? Ieescht waut kjemt doa soo mank. Something passieet doa. Hia en de plautdietsche Bibel sajcht daut ontofräd. En de enjelsche Bibel haft daut een Wuat, daut sajcht murmuring. Ekj deed een bät opp Huachdietsch kjikjen, doa sajcht daut, like, murmur ooda soo waut, nich? Murmur. Un es veleicht daut selwje Wuat, veleicht stal ekj mie väa. Ekj vesto daut enjelsche Wuat. Un daut jeft een kjlien bät een aundret Jedanken aus dit ontofräd sennen. Daut haft uk met ontofräd to doonen, oba daut jeft een bät een aundret Bilt. Soo, ekj wudd jleichen daut Bilt een bät kloara to stalen. Daut haft een bät soo to doonen, daut, wan wie sajen, soo, daut ekj nu met aundre Menschen dan toop een bät soo Ontofrädenheit vetuschen, daut kjenn wie veleicht sajen. Ooda een bät soo, hia doo ekj nu een bät fuschen. Ah, dit es nich goot, ekj wensch, dit saul dit sennen, dit es nich rajcht, hia saul et dit sennen. Een bät soo, dan fang wie aun to vespreeden, nich? Dan fang wie aun aus Gruppen dit to doonen. Un äwa däm woat et een grootet Dinkj, een grootet Jelud von dit, soo woo wie räden von murmuring. Soo fangt daut doa soo aun. Un dit es waut hia passieren deed nu mank dise Menschen. Dit murmuring, dit Räden doa soo. Un krakjt soo aus de Aposteln, Prädjasch, Eltestasch un soo waut, sent foaken sea drock un wellen Gott sien Wuat uk rutbrinjen un Tiet nämen fa bäden un sajen dise Dinja rajcht to lieren. Oba dan komen doa soone Dinja nenn met eemol. Soo es dit. Un daut dise Dinja nu proowen, de Leidasch nu von äare Beroopunk een bät wajch to hoolen. De Dinja waut dee sellen doonen. De prädjen un Gott sien Wuat rutbrinjen. Un dit wia uk daut Jefoa waut hia soo wia. Hia soo wia daut Thema wia daut, haud met de Wätfrues to doonen. Nu, dit wia nich daut de Wätfrues daut Problem wia. Dit wia waut de Menschen hia soo met dit aule deeden. Daut es waut doa soo daut Problem wia un waut daut Problem wort. Wia een Thema von de Wätfrues un soo aus de Dinja worden utjedeelt un vedeelt mank Menschen, daut wia doch woll nich gaunz rajcht, soo aus Menschen daut seenen deeden. Un ekj stal mie uk väa, wan ekj aun denkj doa aun de Kjoakj von Aposteljeschicht, ekj weet nich, aus jie doa mol han jedocht, de Bibel rät je von, met eemol komen doa soo väle dusende Menschen toom Gloowen, met eemol sent doa soo väle Menschen toom Gloowen komen. Stalt junt nu mol väa, dit aules en Ordnunk to hoolen. Dit es waut hia soo passieren deed. Daut sajcht, väle Menschen kjeemen hia toop. Daut Menschen, dee komen bloos nenn un komen bloos nenn. I mean, Ekj kaun mie bloos väastalen, dee Menschen hauden Koppbräakjnis jehaut. Hia sent dee Menschen, ekj frei mie opp, waut doo wie met dee aula, nich? Un daut kaun sea leicht sennen, daut Dinja woaren hinjaloten. Wiels daut es een Deel Oabeit, krakjt soo aus Jesus sajcht, de Oabeit es groot, de Arnt es groot, oba de Oabeida sent weinich. Soo, dit es waut hia aungonen deed. Nu, ekj hab dan uk eene Froag fuaz fa ons dan aus Menschen hia soo dan uk enne Kjoakj. Passieren dan Dinja mank ons nu uk soo aus dit? Sent doa Dinja soo aus dit waut aungonen doonen? Mank ons vondoag. Veleicht hast du die selfst jemoakjt en dise latste Tiet, ooda waut emma, daut du hast aunjefongen met murmuring. Met soon dit rombrinjen ooda waut emma. Et passieren soone Dinja. Doo wie soo waut? Nu, murmuring, daut es aundasch aus Dinja sajen waut doa soo sent. Hia wieren Themas un dee kjennen rutjebrocht woaren. Dee kjennen von jerät woaren. Daut es nich von daut, waut von daut räden deit. Dit rät von waut aundret un woo daut woat jehaundelt mank de Menschen. Un woo daut woat rutjebrocht. Dinja kjennen oppjebrocht woaren. Oba doa sent Veschiedenheiten en woo wie de Dinja doonen. Sent doa Dinja waut wie nich gaunz jlikjen doonen, ooda waut wie denkjen, ah, dit saul nich soo ooda soo ooda soo sennen? Wie woaren doavon räden. Oba wie woaren nich murmuring. Oba waut emma dise Dinja sent, waut wie fa Themas haben, dan woa wie ons waut Froagen stalen. Dit Dinkj, es daut een Dinkj, waut daut Woakj von daut Evangelium woat vebätren? Dus de Dinja, wuavon ekj räden doo, wua ekj von murmuring doo, es daut irjentwaut, waut woat daut Evangelium wiedabrinjen? Daut Gott sien Woakj woat mea kjennen doonen? Ooda es daut een Dinkj, waut bloos woat Leidaschoft auflenkjen un Tiet vesiemen? Dit es de Froag, waut wie haben fa ons. Nu, waut deeden de Apostel dan met dit, waut see hauden? Dee hauden Dinja, waut see sullen doonen. Nu wia hia een Thema. Nu musten see sajen, waut dee wudden met dit doonen. Hia moaken see dan uk fuaz een Dinkj kloa. Dee moaken daut gaunz kloa, dee wullen hia kjeene Tiet nenn spenden. Dit moaken dee gaunz kloa. Sajen, wie wellen perseenlich hia kjeene Tiet nenn spenden. Daut es nich, daut dee nich waut Rum jäwen deeden om dit. Wie woaren lota seenen, waut see deeden. Dee wullen perseenlich nich hia too väl Tiet nenn spenden. Nu, wan ekj denkj aun eene Leidaschoft-Position un Dinja äwaseenen, Prädjasch un Eltestasch ooda soo waut, ekj jleew, eene Veauntwuatunk, wan wie räden von Veauntwuatunk fa Leidaschoft, ekj jleew, eene Veauntwuatunk, waut doa soo es en soone Position, daut es, Dinja seenen kjennen, ooda Weisheit haben, ooda de Fäichkjeit haben, toom seenen, aus Dinja woaren ons von de Oabeit wajchhoolen, ooda aus dee needich sent. Daut es fa ons schwoa. Oba daut es waut, waut doa mott jedonen woaren. Dit es waut de Jinja uk musten doonen. Sent dit Dinja, waut woaren ons auflenkjen von de Oabeit? Ooda woaren dit Dinja sennen, waut woaren biedroagen to Gott siene Oabeit? De Dinja, waut wie sellen doonen. Un dit es waut de Apostel deeden. Dee wisten, daut et wudd nich goot sennen fa de Kjoakj em Grooten un Gaunzen, wan dee selfst wudden too väl Tiet hia soo nenn spenden un dan nich bäden. Un daut see dan nich wudden Gott sien Wuat prädjen. Dee dochten soo, fa de Kjoakj es daut nich fein, wan wie dit woaren hinjaloten. Nu, soo aus ekj säd, dit meent nich, daut dee dit deeden bloos wajchstalen. Wiels dit kjemt rut en ons dredden Punkt, dan kjenn wie seenen, waut see deeden. Wie woaren Varsch 2 bat 6 läsen, daut sajcht: Dan roopten de 12 de Jinja aule toop un säden: Daut es nich rajcht, daut wie unjaloten daut Wuat to prädjen, om aun de Deschen to deenen. Doarom, Breeda, sieekjt mank junt säwen oprechtje Mana, dee voll Jeist un Weisheit sent, dee wie veauntwuatlich moaken kjennen, disen Deenst to doonen. Wie oba woaren aunhoolen to bäden un daut Wuat to prädjen. Äa Väaschlach jefoll aun aule, un see wälden Stefanus, eena, dee voll Gloowen un Heiljen Jeist wia, un Filippus, un Prochorus, un Nikanor, un Timon, un Parmenas, un Nikolas von Antiochia, dee dän Judengloowen aunjenomen haud. Dise stalden see de Apostel väa, Dee bäden äwa an un läden an de Henj opp. Soo hia kjenn wie seenen, hia sent nu mea Menschen jewält. Hia sent Menschen, dee sent nu bestädicht worden. Fa an es jebät, an es de Henj oppjelajcht. Un an es Autoritäet jejäft, to met dise Omstend haundlen, waut en de Kjoakj passieren deit. Nu haben see eene Veauntwuatunk jekjräajen, Autoritäet jekjräajen, un es bestädicht, om hia soo sennen, met dise Dinja to schaufen. Weetst du, doa wia waut to väl met to schaufen, un de Apostel, dee säden, hia fält waut. Un dee deeden see dit. Oba eenjemol dan kjikj wie no dit, ekj jleew, dan hab wie nich een gaunz vollet Bilt von dit, dan denkj wie bloos soo, dit sent de Diakonen, wudd wie sajen. Un wie denkjen soo, ah, soo aules waut dee sellen nu doonen es, dee sellen nu sennen, dee met de Wätfrues waut to doonen haben. Veleicht sellen dee uk waut Äten brinjen ooda soo. Nich, dan hab wie daut Bilt noch mol. Un ekj jleew, wan wie bloos doa sent, dan hab wie noch daut jratste Poat von daut Bilt äwaseenen. Waut hia prooft aules to sennen. Dee deeden hia soone Dinja. Oba dit es noch nich daut jratste Poat von daut Bilt, waut hia soo passieren deit. Dise Menschen, dee worden bestädicht, to mank de Menschen sennen. To doa medden mank sennen. Een Unjascheet moaken, medden mank. Dee hauden Autoritäet toom haundlen, Dinja waut wudden oppkomen, wuarom, soo daut de Apostel kunnen äa Aumt verechten. Daut de Apostel, wie kjennen veleicht sajen, Prädjasch un soo waut, Eltestasch, daut dee nich wudden wajchjeleit woaren, soo to sajen, met soo väle Dinja waut oppkomen doonen. Nu hia dit Dinkj von de Wätfrues un daut hia väle Dinja trajcht to stalen, dit wia bloos een Dinkj waut nu krakjt wia oppjekomen, wua väl met to schaufen. Oba de Apostel, stal ekj mie väa, hauden jewist, hia wudden väl mea met Dinja nenkomen, soo hia fälen dan uk Menschen. Un soo dan fälden uk Menschen, dee fähich wieren toom leiden, toom biefoten, toom dise Dinja trajchtstalen. Wan wie denkjen aun dise Menschen, dee jewält worden sent, daut es interessaunt, waut fa Mana dee sullen sennen. Daut sajcht, sieekjt säwen oprechtje Mana, dee voll Jeist un Weisheit sent, dee wie veauntwuatlich moaken kjennen. Un dan hab wie uk de Nomes von dise Persoonen. Dan rät et von Stefanus. Un wan wie uk mol kjikjen no Stefanus, Varsch 9 un 10, un sajen, waut fa Maun hee uk wia, daut sajcht: Dan stunden eenje von de Libertina School opp, un de Kyreena un de Alexandra, un dee, dee von Zilizien un Asien wieren, un dee fungen aun, sikj met Stefanus to strieden. Oba see kunnen jäajen de Weisheit un dän Jeist, en däm hee räd, nich stonen. Soo hia es een von de Menschen, een von de Mana, waut jewält wort, toom hia soo mank de Menschen haundlen. Daut sajcht, dis Stefanus, hee wia soo weis, un de Jeist, dee wirkjt soo sea derch am. Sajcht, dise aundre Menschen, dee wullen Striederieen irjentwaut aunfangen, sajcht, dee kunnen doa nuscht met doonen. Lota finj wie ut, dee doonen aundre Menschen aunstalen, faulsche Zeichnis jäwen jäajen am. Hee deed an prädjen, aule Sorten, derch daut näakjste Kapitel. To gooda Latst doonen dee am doot moaken. Oba soone Sort Menschen hauden dee hia soo nu nenjestalt. Nu fält et aun soone Sort Menschen, wan et bloos wia, daut hia fält een bät waut trajcht to stalen, hia fält waut Äten han to brinjen, hia fält bloos, scheen, daut de Wätfrues hauden dise Dinja jekjräajen. Ekj jleew, daut haft met väl mea to doonen aus daut. Daut wia, daut dee wudden mank de Menschen, de Dinja waut wudden oppkomen, doa fälen weise Mana, toom de Dinja haundlen, hia soo, soo daut de Apostel kunnen bäden un dee kunnen Gott sien Wuat prädjen. Daut aundre weise Mana wudden, waut emma wudd oppkomen, dee wudden seenen doamet to haundlen soo goot aus mäajlich. De Apostel kunnen en Fräd seenen, dise aundre Dinja to schaufen. Soo, wie seenen daut de Apostel irjentwoo bestädicht fa een besondren Zwakj, waut dee sullen doonen. Von Jesus selfst. Bäden un daut Evangelium wiedabrinjen. Un dit deeden dee. Dit deeden see goot. Un wie kjennen seenen, daut de Diakonen irjentwoo uk bestädicht fa een Zwakj. Un dee hauden Autoritäet jekjräajen un uk Veauntwuatunk jekjräajen fa jewesse Dinja, daut dee sullen deenen mank de Menschen. Un doa soo halpen un doa soo schaufen. Un dit deeden dee uk goot. Un dee wieren tru aun disen Deenst. Un waut passieet dan wäajen dise Dinja? Dan hab wie Varsch 7. Doa sajcht daut: "Un daut Gottes Wuat vebreed sikj, un de Zahl von Jinja wort en Jerusalem emma jrata, un doa kjeemen uk väl Priesta toom Gloowen." Dee deeden äare Oppgow nu. Daut sajcht, Gott sien Wuat kunn sikj nu vespreeden. Dee hauden aule äa Plauz un et wort bestädicht fa een Zwakj. De Aposteln äa, nu de Diakonen äa. De Aposteln sent met daut Wuat un daut Bäden sent rut to brinjen. Un de Diakonen sent hia, de Dinja en de Jemeent sent to schaufen, waut emma doa soo es. Un dan sajcht daut, un wäajen daut aula Gott sien Wuat kunn wieda vespreet woaren. Wan de Aposteln dan hauden bloos aun dise Dinja konzentrieet, dan hauden see nich kunt daut Wuat vespreeden. Wiels dee wieren to drock. Oba nu deeden see aus equipo, aus dit toop schaufen. Nu kunnen see verwoats komen. Menschen worden erregt. Un de Zahl wort emma jrata un jrata un ekj stal mie väa, nu dit, daut dise säwen Mana worden nu jewält. Aum Aunfank hauden see veleicht jedocht, oh, säwen Mana sent nu jenuach. Daut sent een Deel Menschen, na, nu opp, komen soo väl mea, doa woaren dee sajen, ey, hia fälen noch eemol 70. Worden see sikj veleicht han väajestalt. Daut es lang nich jenuach. Wäajen soo väle Menschen, dee komen. Un de Oabeit es soo groot. Oba ekj jleew, wan wie aun dit denkjen doonen, un ekj denkj perseenlich aun dit fa mie, fa de Oppgow, ekj jleew, daut es wichtich. Ekj haud dan uk väl mol jedocht, George un ekj, dee woaren dan nu uk Diakonen woaren. Un dan, soo, ekj well dit Biespel brucken, wan emma irjentwaut fa Trubbels, irjentwaut kjemt, ekj well daut aules doa aunschiewen. Wan emma waut kjemt, wua ekj opp George un ekj, na, Spos, bloos du, George. Wie wellen toop schaufen. Oba wie haben dan veschiedne Dinja, waut wie motten doonen, om Gott sien Wuat wiedabrinjen. Un ekj jleew, wan wie tru sent, mie es daut wichtich, daut ekj well tru sennen. Mie es daut wichtich, daut de Leidaschoft saul tru sennen. Daut wie aula een Aumt haben. Wie wellen tru sennen. Un wan wie kjennen doonen, ekj jleew, dan passieren sent dise Dinja, daut mea Menschen kjennen jerat woaren. Un ekj weet, Norman Levens, ekj haud jesajcht, hee schreef een Mensaje mie vondoag zemorjes. Un hee säd uk een Jedanken, daut wie nu veleicht haulf 10, waut ekj dan horchen deed. Een Jedanken, waut hee dan uk sea denkjen deed, waut hee wull rutbrinjen. Von dän siene gaunze Bootschoft wia, daut es nich bloos wie nu, dee bestädicht woaren. Daut es, daut de Kjoakj aula kaun en deselwje Rechtunk uk foaren un schaufen un halpen. Daut doa Krauft es. Daut dee hinja ons stonen doonen. Daut wie werkjlich foaren kjennen un zeugen, un bäden, un prädjen, un evangelisieren. Daut wia am sea wichtich, säd hee, daut wie daut kjennen doonen, daut de Jemeent wudd eenich sennen un wie wudden aula toop wieda sträwen. Un soo, ekj jleew, daut es uk een wichtja Jedanken. Ekj sie Gott sea dankboa fa de Eenichkjeit, waut wie haben kunnen kjrieen en de Jemeent äwa däm, äwa soo väle Dinja. Un wie wudden uk hoolen, Dinja komen uk, oba wie wellen seenen, derch to oabeiden un wieda en Eenichkjeit schaufen, Gott sien Rikj saul jebut woaren. Hee sajcht, hee woat sien Rikj buen. Wie wellen metoabeiden. Wie wellen uk. Wie wellen noch aula toop bäden. Himmlischa Voda, wie danken die, daut du ons Krauft jäwen deist. Wie danken die, daut wan du ons beroopen hast, Herr, du jefst ons uk de Fäichkjeit, daut to doonen, waut wie sellen. Herr, un ekj bäd, daut du muchst die bewiesen, hia soo uk en dise Jemeent. Herr, wie wellen zeugen fa die, Menschen sellen erreicht woaren. Herr, wie wellen oprechtich läwen. Ekj bäd fa mie selfst, daut du muchst mie halpen, miene Fru halpen, tru to leiden. Halp du ons Dinja rajcht to seenen. Ekj bäd uk fa Hermie un Mary, wan see doa uk nenstoppen doonen. Du muchst an uk Weisheit jäwen en de Aumten, wua dee sent, un uk George un Nita, daut see goot deenen kjennen. Herr, muchst du en ons Läwen schaufen. daut wie kjennen bäta deenen. Ekj bäd, halp du ons dise Eenichkjeit to hoolen un muchst du ons wieda säajnen derch disen Dach. Ekj bäd en Jesu Nomen. Amen. Der Herr segne euch. Wie aus von Bloomuat Jemeent, wie jreessen junt von Eltesten David Wieben doa. Wie sent sea froo fa junt hia un wie jreessen junt em Nomen Jesus. Siet jesäajent hia un jie sent aul väl jesäajent un opp dit woat et, go wie wieda, woat de Herr woat wieda jratre Säajens jäwen, wua wie ons aula tofräd. Nun, Herr, Herr, du bist Gott, und deine Worte werden Wahrheit sein. Du hast solches Gute über deinen Knecht geredet. So hebe nun an und segne das Haus deines Knechtes, dass es ewiglich vor dir sei. Denn du, Herr, Herr, hast geredet, und mit deinem Segen wird deines Knechtes Haus gesegnet werden, ewiglich. Em Nomen von dän Herrn Jesus Christus. Enjesäajent woaren vondoag Henry un Margaret Brun, see gonen aus Prädja hia. See woaren vondoag enjesäajent aus de Leitunk hia to nämen. Henry un Maria Brun, dee woaren vondoag enjesäajent aus Jehilfsprädja hia. George un Neita, see woaren vondoag hia enjesäajent aus Diakon. Mucht de Herr sienen Säajen doaropp jäwen. Ekj froag no oppstonen. Herr Jesus, wie bäden die en disem Moment fa dän grooten Säajen, waut du doa hast. Wie bäden, daut du woascht werkjlich hia sennen en dit Hus, uk werkjlich, waut wie kjennen de Tempel des lebendigen Gottes sennen, un daut dien Nomen woat veharlicht woaren, hia en disen Uat, en dise Jemeent, en dän, waut du hia ensaten deist. Henry, sei jesäajent met diene Fru Margaret. Der Herr segne dich und behüte dich. Der Herr lasse sein Angesicht leuchten über dir und sei dir gnädig. Der Herr hebe sein Angesicht über dich und gebe dir viel Frieden. Amen. Henry un Margaret Brun. Der Herr Baumann. Entschuldigung. Der Herr segne dich und behüte dich. Der Herr lasse sein Angesicht leuchten über dir und sei dir gnädig. Der Herr hebe sein Angesicht über dich und gebe dir Frieden. Amen. George un Neita Penner. Der Herr segne dich und behüte dich. Der Herr lasse sein Angesicht leuchten über dir und sei dir gnädig. Der Herr hebe sein Angesicht über dich und gebe dir Frieden. Amen. Wie stalen daut hia opp aus eene Jemeenschoft von Jebädsjemeenschoft. Un wie stalen daut von unjen opp, wäa doa emma well bäden. Noch eemol dän bäden om Krauft un Stoakj wieda, doaropp froag ekj, es David hia well nopp komen. Stundjebäd. Wie bäden. Leewa Gott un himmlischa Voda, du kjanst jieda Hoat von ons Menschen, oba du kjanst uk dise Persoon, dee du jewält hast, ut dise Medd, om en dienen Deenst to gonen. Herr, säajen met Weisheit, säajen met Jesuntheit un säajen an met Charakta, waut emma see brucken, om dise Jemeent leiden. Herr, du hast an eene groote Oppgow jejäft. Oba du woascht an uk leenen. Un du hast vesproaken, en aule Loagen emma Weisheit to jäwen, daut see woaren rajcht fieren kjennen. Herr, ekj bäd, daut du an woascht deemootich hoolen en dien Wuat, un daut see woaren emma die aus Herr un Heilaunt un sikj emma unjastalen aus diene Deena. Herr, säajen an, säajen äare Famieljes, säajen dise gaunze Jemeent. Daut bäd ekj en Jesus sienen Nomen. Amen. Wie stalen dit opp von daut Unj un dan, un daut Stoot stell blift, dan doo ekj dän Schluss. Es jemaunt, waut noch wudd wellen bäden? Es opp nu. Danke die, Herr, daut du ons hast met de Deena beschert un du ons hast Liera jejäft un wie froagen, Herr, om dienen Säajen fa an. Wie froagen, Herr, daut du an woascht jäwen, waut an fälen deit, un an leiden un fieren. Wie danken die, Herr, daut du ons waut jebrocht hast. En dienen Nomen. Amen. Amen. Herr Jesus, wie sent die sea dankboa, waut du Jemeent buen deist, un wie wellen die dise Jemeent uk aunbefälen, met true Deena doa to sennen. Herr, wie danken die, waut dien Bloot jeschält haft, waut du soo dia hast diene Jemeent erkoft, un wie wellen die bäden, daut du hia wada woascht dän Säajen oppläajen un daut du woascht väl Menschen tooproopen, waut opp dien Grunt oppkomen un werkjlich loten sikj transformieren fa dien Rikj to buen. Leewa Jesus, wie sent sea dankboa doafäa, waut du daut hast utjeroopen, es es vollbrocht, un du deist Jemeent buen, wua dee soo nootbedürftich sent, waut uk Liera sent, un uk werkjlich diene Deena doa kjennen sennen, soo aus du daut hast soo wundaboa loten utfieren en diene ieeschte Jemeent. Wie danken die doafäa, waut wie kjennen vondoag doano gonen, waut du de Grunt bie ons vondoag best. Herr, ekj well die bäden, nochmol, daut du woascht daut säajnen met een true, opprechte Hoaten, un wie woaren bestendich doa bliewen, aul dien Wellen. Amen. Goot, ekj well noch een Varsch metjäwen hia, een Varsch, wua daut sajen deit en de Korinta: "Nun sucht man nicht mehr an den Hushoola, dann dee de tru erfungen worden." Un daut wensch ekj fa junt un jiedrem een. Gottes Säajen. Gott haft een Ziel met aule Menschen. Soogoa june kjliene Kjinja haft Gott aul een Ziel met. Oba välmols, krakjt soo aus hee säd, soo aus en Jemeent foaken, doa komen Dinja opp, dee dit Ziel vedreien un daut sest een Wajch rechten deit, aus daut sull. Soo, ekj mucht junt waut Varschen metjäwen. Un ekj läs nich Plautdietsch, oba ekj äwasat Plautdietsch. Un daut es dan miene Äwasatunk. Wan jie met june plautdietsche Bibel metläsen, dan woat daut nich 100 Prozent stemmen. Oba ekj well junt Filippa 2 von 1 derch 11 metjäwen. Un daut sajcht soo dit: Es nu Ermununk en Christus bie junt? Es doa Troost un Leew? Es Jemeenschoft em Jeist? Un es hoatliche Leew un Barmhoatichkjeit unja junt? Dan erfelt miene Freid, daut jie een Senn han, jlikje Leew han, eenmootich un eenheilich siet. Nuscht doot derch Zank ooda ieejne Ea, oba aules doot en Deemoot, un acht eena dän aundren hecha aus sikj selfst. Un jieda eena kjikjt nich opp daut siene, oba opp daut von dän Näakjsten. Un dan, sea wichtich, von Varsch 5 wieda, sajcht Paulus: Un jieda eena saul jesonnen sennen, soo aus Jesus Christus uk wia. Dee, wan hee uk en göttliche Jestault wia, hilt hee daut nich fa een Raub, Gott jlikj to sennen. Oba hee deed sikj selfst entäuschen Un neem Kjnajchtsjestalt aun, wia krakjt soo aus een aundra Mensch, un aus en Jebäden krakjt soo aus een aundra Mensch jefungen. Hee deed sikj selfst raufsaten, un hee wia jehuarsom bat däm Doot, jo, bat däm Doot aum Kjriez. Doarom haft Gott am oppjehowen un haft am een Nomen jejäft, dee äwa aule Nomen es. Un en disen Nomen, Jesus, sellen sikj aule Kjneeen bieejen, dee em Himmel un opp de Ieed un unja de Ieed sent. Un aule Tungen bekjanen sellen, daut Jesus Christus de Herr es, to de Ea Gottes un däm Voda. Dise Varsch mucht ekj junt metjäwen fa jun Deenst. Ekj sie nich een gooda Sinja. Dit Leet, jleew ekj, hab ekj mol jesungen. Oba daut sent krakjt dise Varsch en Spaunisch. Daut es aus een Jedicht. Un ekj mucht daut aus een Säajen fa junt, un seenen, soo, du kjemst nich, dan, ekj sie von dee, ekj sie sanguínico, ekj kaun uk schlopen, wan mie waut nich sitt jekomen. Dit kjeem mie hia nich bloos aun. Vivan todos, pues, en paz, unidos por el amor, unidos por el Espíritu, unidos por un mismo fin. Nada hagan por vanidad, ni para su propio bien. Sean siempre muy humildes, prefiriendo a los demás. Cuando discrepancias hay, pónganse de acuerdo, tengan la actitud de Cristo, su manera de pensar. Sorry. Oba daut sent de Wieed, dee ekj junt aus Säajen metjäwen mucht. Un besonda de latste Varsch. Cuando discrepancias hay. Discrepancias meent krakjt daut, waut du sajchst. Doa kjeemen Muren en de Jemeent. Daut sent discrepancias. Wie stemmen nich gaunz un denkjen veschieden. Sajcht et, wan daut es, dan haft Christus siene Attitude. Un woat junt eenich. Un haft Christus siene Oat von denkjen. Wan jie Christus siene Oat von denkjen aus Leitunk en de Jemeent woaren haben, lot mie sajen, Gott woat sienen Säajen raufschedden. Dit mucht ekj junt metjäwen von onse Jemeent, von Purwalde. Wie freien ons met junt un wenschen junt werkjlich, daut de Herr junt säajnen mucht. Junt un junt aus Jemeent. Oba weet jie waut, Jemeent? Wan jie nich metoabeiden, woat daut nuscht. Wan jie bloos pikjen woaren, dan woat daut nuscht. Un ekj denkj mie noch, waut ekj mol säd opp eene Bestädigung, wua Norman Lewis äare Jemeent, dan säd ekj: Siet nich Menschen, dee opp een Krota sitten un metfoaren un veleicht noch een Foot oppsaten, bräakjen. Schuft no. Wie aus Kjinja wullen je emma aula bloos biem Diestel sitten, wan wie Krota spälen. Kaun jie daut noch denkjen? De kjliene Kjinja weeten nich mea, waut Malkjkrota es, oba wie weeten noch. Wie wullen emma aula biem Diestel sennen. Un daut schauft nich. Wie motten aula schuwen. Dan schauft daut. Mucht de Herr junt doaraun säajnen. Noch een Dinkj, waut to disen selwjen Tekst pausst, es Johanes 13. Ver däm Owentmol neem Jesus selfst, bunk sikj een Schalduak om un jinkj de Jinja de Feet wauschen. En Filippa sajcht et, hee deed sikj selfst niedrich stalen un wia aulem äa Deena. Jie sent Deena. Oba jie sent nich bloos Deena. Jie deenen däm Harn. Jie deenen de Jemeent. Oba opp dän rajchten Wajch. Jo, eenje Menschen, dee nämen daut een bät aundasch aus daut sull sennen. Oba jie sent däm Harn siene Deena. Un jie sellen deemootich sennen. Un wan see morjen äwa eene Oabeit waut jie doonen, dan sieekjt eene Solution, soo aus de Apostel daut deeden. Dan finjt ut, waut kjenn wie doonen, daut dit morjen woat opphieren. Oba lot junt nich vom Ziel trakjen. Gott sien Ziel es, Menschen to raden. Daut woa wie kjeenmol vejäten. Un de Jemeent es doa, om dän Wajch to wiesen nom Himmel. Secha, wie motten de Noot von de Menschen uk betrachten. Oba Numma eent Ziel es, Menschen no Christus to brinjen. Un wan wie vondoag dan hia soo toop sent un doaraun denkjen, waut Jesus deed, ea hee daut Owentmol jeef, dan well wie ons doa nenstalen un aun denkjen, daut wie Deena sent. Un ekj wensch junt Gott sienen Säajen doabie. Un see haben mie jefroacht, daut ekj nu wudd an daut Owentmol jäwen. Un nodäm woaren see de Jemeent daut jäwen. Soo mucht ekj hia een poa Wieed noch wieda sajen. Leewe Jeschwista, jie sent de Enlodunk von däm Harn jefolcht. Wan daut om Enlodungen jinkj, om Jelt moaken, dan saut jie aule dree nich hia. Jie sent hia wäajens jie feelen dän Roop von Gott. Daut es mie kloa. Oba jie haben uk een Velangen en jun Hoat, Gott to deenen, en dise Vesaumlunk to deenen. Un doarom sellen well wie, krakjt soo aus de Apostel dan deeden, wie hauden aul von jehieet, daut de Jemeent wia soo bosich, un daut sajcht, see jinjen eefach en de Hiesa, hia un doa, un hauden daut Owentmol un see bäden. Un soo well wie vondoag uk daut Owentmol hia fieren aus een Bewies, daut daut von däm Harn es. Un wie wellen daut Harn Mahl fieren. Denn daut Broot, daut wie nämen wellen, daut es daut, waut ons wiesen deit, daut Christus sien Kjarpa jebroaken woat fa aule Menschen. Un dän Kelch, dän wie drinkjen, dee saul ons doaraun erinnern, aun daut, waut Christus aum Kjriez deed un sien Bloot vegoot. Doarom sellen, leewe Jeschwista, see wie uk daut Bedürfnis, daut wie emma gaunz ons hanjäwen to am un dan en disem daut Mol nämen. Un ea wie toom Mol gonen, wudd ekj froagen, aus wie noch eemol bäden kunnen. Groota Gott un himmlischa Voda, wie danken die, daut du selfst en dienen Sän kjeemst un opfast die fa ons. Daut wie daut bloos aus Erinnerunk brucken doonen. Un daut du ons uk hast oppjefodat, daut to doonen. Har, du kjanst dise dree Jeschwista, dee hia sitten, dee äa Läwen han jejäft, om die deenen. Un doawäajen froag wie nu, daut du äare Hoaten muchst berieren. Un daut du mie un an muchst würdich achten, dit Mol vondoag uttodeelen. Un daut wie kunnen daut Mol soo nämen, daut daut kunn toom Säajen sennen en onsem Läwen, to de Stoakjunk en onsen Gloowen. Har, ekj froag, daut du dise Jeschwista woascht selfst daut Broot un dän Kelch jäwen. Wie wellen nu uk daut Broot en onse Henj nämen. Un wie wellen die doafäa danken. Har Gott, Voda em Himmel, wie danken die, daut du en Jesus opp dise Ieed kjeemst. Har Jesus, wie danken die, daut du wellens wieescht, dien Kjarpa gaunz han to jäwen. Daut du nich foljen deetst, waut Satan wull han, sonda daut du Wellenswieekj en Getsemane derchtokjamfen un nich de Legion Enjel to roopen, wan du de Macht haudst to doonen, sonda dän Wajch vom Voda, sienen Wellen jinjst, om ons to erleesen. Un Herr, dit saul ons vondoag erinnern aun daut, waut die daut jekost haft, ons aus gleubje Menschen un dee noch toom Gloowen komen woaren, to raden. Herr, wan wie nu daut Broot nämen, säajen du dit. Wie danken die fa daut un wie froagen, daut du daut säajnen woascht. Un soo bäd wie uk, wan wie lota dän Kelch woaren nämen, daut du dän säajnen muchst. Säajen dän Kelch, daut wie muchten werkjlich ons deep doaraun vesinkjen kjennen, waut daut bedieden deit fa ons, daut du dien Bloot vegootst, om daut wie kunnen jerat woaren. Wiels Voda, daut wia, waut du fodasch, Bloot fa de Sind. Un Herr, es ist vollbracht, soo aus Jesus aum Kjriez säd, un doawäajen doo wie dit. Un daut well wie doonen, bat du wada kjemst. Em Nomen Jesus. Amen. Okay, ekj wudd froagen, daut jie wudden aula toojlikj em Gloowen daut Broot äten un doaraun denkjen, waut Jesus aum Kjriez fa junt jeläden haft. Jie äten. De Herr Jesus daut Broot utjedeelt haud un jejäft haud, dan neem hee daut Kuffel un dankt uk Gott doafäa. Un wie wellen noch eemol danken. Voda, wie danken die, daut du soo goot best to ons. Wie danken die, daut de Herr Jesus well ons wia sien Bloot to vejeeten. Un soo well dise Deena nu disen Kelch to sikj nämen, om to erinnern, waut du fa ons jedonen hast. Un wie danken die doafäa un wie bäden om dienen Säajen. En Jesu Nomen. Amen. Soo wudd ekj uk to junt sajen, nämt disen Kelch, drinkjt dän, denkjt doaraun, daut Jesus sien Bloot fa junt vegoten wort un waut junt wieedich moakt, disen Deenst to doonen, wuatoo jie beroopen sent. De Herr säajen junt biem Drinkjen. Vielen Dank. Wieda woaren see daut äwanämen met daut Owentmol vedeelen. Gott säajen junt. Välmol dankscheen. Daut es nich ea jewast, daut ekj hab jehiat, daut Juf Peetasch hia ons nu mol wudd perseenlich mol väasinjen. Välmol dankscheen fa daut doonen. Soo aus hee säd, een Jedanken, waut soo es, wan wie denkjen aun Leidaschoft, daut es Deena sennen. Un soo, wie wellen uk Deena sennen. Wie wudden jleichen junt to deenen met dän Owentmol. Woo wie daut woaren vondoag, daut es bloos, jie brucken nich Jlieda sennen hia soo ooda irjentwaut, oba gleubich sennen, jetauft sennen, Christen, Nofolja Jesu Christi. Dan kjenn jie Poat nämen aun daut Owentmol. Aus wie daut dan woaren doonen, wie woaren dan bloos de Räajen soo steit hia soo de Lien komen. Ekj woa dan hia soo daut Wien haben, aun jieda Sied woat dan Broot sennen. Un ekj hab bloos verbie gonen. Oba ekj wudd jleichen, daut wie wudden aula oppstonen, wie wudden aula perseenlich bäden to Gott. Eemol ver wie daut nämen doonen un ons selfst prüfen, soo aus Gott, ooda soo aus de Bibel ons von räden deit. Stow wie em Gloowen, woo es daut? Woa wie Gott danken fa daut? Hee moakt ons wieedich, von ut ons selfst, weetst waut, dan sent wie goanich wieedich, dit äwahaupt to doonen. Woa wie oppstonen, jieda eena perseenlich, aula perseenlich toop bäden, dan woa ekj schluten. Himmlischa Voda, wie danken die, du kjanst onse Hoaten. Herr, du kjanst, woo wie stonen. Wie danken die, daut du ons wieedich moaken deist. Herr, dän Gloowen aun die moakt ons wieedich. Un ekj bäd, daut dit mucht eene Stoakjunk sennen fa jieda eena, dee hia soo aun die jleewen deit, daut dit mucht Krauft sennen fa an, fa dit Läwen. Ekj bäd en Jesus sienen Nomen. Amen. Wäarent wie dan woaren dit Owentmol dan nämen, woa wie hia een Leet aundachen, daut es een sea bekauntet, wie wellen bloos aula toop sinjen, wäarent jie hia no väaren komen doonen. Un wan wie dan ieescht aula daut han, dan woa wie aula toop daut nämen. Daut Leet Großer Gott, wir loben dich. Ekj jleew, sea bekaunt. Wan wie aunfangen to sinjen, bat wie dan ieescht aula dan eent han, dan hia wie opp, dan woa wie uk noch toop bäden un daut dan nämen. Großer Gott, wir loben dich. Herr, wir preisen deine Stärke, vor dir neigt die Erde sich und bewundert deine Werke, wie du warst vor aller Zeit, so bleibst du in Ewigkeit. Alles, was dich preisen kann, Cherubim und Seraphinen, stimmen dir ein Loblied an. Alle Engel, die dir dienen, rufen dir stets ohne Ruhe. Goot, aus näakjstet woa ekj froagen Hermie, hee woat fa daut Broot bäden un dan näm wie daut uk. Well wie ons eemol oppnämen un bäden fa daut Broot. Leewa himmlischa Voda, wie danken die. Wie danken die, daut du ons soo goot wieescht, daut du ons soo väl leef hast, daut du dienen Sän en dise Welt nenschekjen deetst, om daut wie kunnen jerat woaren. Un Jesus, wie danken die soo väl uk. Un wie danken die sea doafäa, daut du wellich wieescht, dienen Kjarpa bräakjen to loten fa de Strof, waut ekj vedeent haud, daut ekj kunn frie sennen. Voda, wie danken die doafäa, daut du ons eefach soo väl leef hast un daut du ons soo goot wieescht. Un Voda, ekj bäd bloos fa jieda eena, dee vondoag zemorjes hia es, daut wan wie dit Broot nämen, daut wie woaren ons doaraun erinnern, de Leew, waut du fa ons hast, de Jnod, dee du ons wiesen deetst, daut wie ons woaren doaraun erinnern un daut Broot woaren nämen en däm Jedanken, waut du jedonen hast fa ons. Wie nämen daut Broot un äten. Un aus näakjstet woat George dan bäden fa daut Wien. Okay, wie bäden. Voda en dän Himmel, dankscheen nochmol fa dien Säajen un dankscheen uk gaunz besonda fa dien Sän Jesus Christus un daut du, Herr Jesus, wieescht aus een reinet Laum un Voda, jo, soo väl mol, väl mol haben de Menschen Tieren jeopfat, waut doa sull een reinet, gaunz foadjet, perfektet Laum sennen, waut doa opp die, Herr Jesus, hanwiesen deed, un du fodasch emma wada Bloot. Un uk bat dän Dach, wua du, Herr Jesus, dien Bloot schälen leetst aum Kjriez opp Golgatha, fa mie un soo fa ons aula. Un daut wia daut Bloot, waut doa toorieekjen deed fa ons aula, uk vondoag noch. Dankscheen doafäa, Herr, en däm waut wie dit Wien drinkjen doonen, erinnern wie ons doaraun, aun dien reinet, onschuldjet Bloot, daut doa fa de Sinden fa ons aula vegoten wort. Doa dank wie die fäa. Un wie froagen die om dien Säajen, Herr, un halp ons doa deep nenn to loten, wäarent wie daut drinkjen doonen. Wie drinkjen. Mucht de Herr daut säajnen un wie befälen ons en siene Henj. Amen. Ekj bedank mie sea uk fa junt, fa june Gemeindes, fa de Unjastettunk, waut wie hia soo haben. Dit es een bät bloos soo een Aunfank hia soo fa ons. Un daut jie wellich sent, hia soo to komen, ons dän Säajen wenschen, ons hia soo to bedeenen. Bedank wie ons sea. Un uk Norman Lewis, dee wullen uk, dee stunden uk sea hinja daut. Soo, veleicht horcht jie dan nu dan no dise Audio, ekj weet nich. Soo, dankscheen fa de Jemeent, dee uk en Hawaii es un aule waut unjastetten doonen. Daut es väl wieet to seenen, daut aundre Menschen, dee aul väl jedeent haben, haben aul lang em Gloowen jeläft, daut dee hankomen un unjastetten ons. Ekj wull jlikjen to schluten bloos dan vondoag met een Säajen, waut en Hebräa jefungen es. En Hebräa Kapitel 13, doa Varsch 20 un 21, met dit wudd ekj jlikjen Schluss to moaken. Mucht de Frädensgott, dee onsen Herrn Jesus, dän grooten Schophoad, vom Doot trigjjebrocht haft un derch sien Bloot een eewjen Bunt reed jemoakt haft, junt fäich moaken fa aulet Goodet un toom Doonen von Gott sien Wellen. Mucht hee en junt derch Jesus Christus daut werkjen, wuaraun hee een Jefaulen haft. Jesus Christus traft aule Ea von Eewichkjeit bat Eewichkjeit. Amen. Jie sent entloten.